Upper Tarapung Dherora Tokbi arong along mesen pen Rongker karkli ajai me kepaman pon. Lasonsi lakhai 25 Nilip constituency keparlo Upper Tarapung Dherora Tokbi arong along Karbi Anglong angkangpi along Arkoi niphai pho arni lake Rongker karkli arni pachetongdunsi mesen pen Rongker karkli ajai me kepaman pon. Labangso amei along atheke mei chepahemphu pon lake Roden Tokbi lapen adunthu ameiphu lake Sing Tokbi lapen kongchunbang lake Jiren Terang, chunbang lake Sarsing Rongpi. Lapen karkli atum akursar atum amen lake Burwa Tokbi lapen Babu Tokbi lapen Pan Terang lake Hemphu karkli, Jonasing Tokbi lake Than karkli, Kangbura Bey Hodakhi karkli, Sing Tokbi lake Langthak karkli. Lason athaksi anuttin sitame karkli akurusar amen do-ikreplo. Lason sa pirthe kangduk penta Karbi atum ke choarkli chophejo akai, lasi pini arni pirthe kangtang longle kangtang apor an sita choarkli chophejo bom vangbomlo. Rong rup havar hapat ok pran kemesenji aphan lapen jutang jubat lapen Karbi aron barim kethirthip kangchoklongji aphan Arnam arni along pen kurusar atum lapen basapo basapi klengdun klengsarpo maiphu chunbang pen chenglok mekar kedo-an pen setame hirjume chehangpon rinti. News Desk Report, All India 24x7 News. Klem. Nelitum ke labang ke ahok alam, nelitum rong isi, rup isi, lasi nelitum Rongker. Rongker. Rongker ta nelitum ke Lokhi Rongker pini ke. Lokhi Rongker si nelitum ke klemlo, lasi nelitum do rong isi, rup isi, si nelitum chirung chirek si nelitum pini ke Rongker. Oh, laso Rongker along pini nanglitum kepamanpon along, non nanglitum karkli ke ketang-etlo, akan ko-an melo nanglitum? Nelitum ajo karkli pa nelitum Rongker Rongkop ke nelitum karkli lo phejolo, lasi bomu bokan antam dom pakka mephun me-et. Bomu bokan parila, lapen bi ke-en anta mepi mepi me. Lasi. Lasi nelitum ke non pini nelitum dak Tokbi arong, Berara Tokbi arong lo. Lasi non nelitum Rongker Rongkop lo. Lasi Lokhi Rongker nelitum klemlo. Lasi me-et, mephun me-et lo. Oh, laso Rongker along kepamanji aphan nanglitum tangka ko-an ansi kachirung? Nelitum tangka poisa nelitum kachirung ke, nelitum adon tinsi, suri isi, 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 isi nelitum kachirung. Nane pen akerap lason do ma? Do. Oh. Nelitum ke akero kepi ke lapulo nelitum aphan nangrapdun atum aphan an ke, nelitum kero ke, jo nelitum Rongker Rongkop along nangchirung nangcherekdun, nangrapdunlo, lasi nelitum ke ning kangsam. Alo. Anta ta kurusar neli nang-arjulang, nangli la pini nangtum karklipon lake ase amen nangli kene phai than thekji ma, son ko-ansi karklipon? Nelitum he. Karklipon nelitum dopik. Dopik, dei. Nelitum dak ha, mei pen chenglok, mei, lapen anam pharo, lapen Charchung, kene Longhu, Longhu, lapen Tarapung, lapen ke Hanglangso, lapen Nakalangso, lapen Longri Chekema, lapen ke Lokhi Chekema, lapen ke Langlut, lapen ke ako Longle-i, lapen ke ako Hemphu, Mukrang, Rosingya, lahai si Rianglong, lapen ke Tarapungso, lapen ke ha Borchan, Haitha, lapen ke Deklu, lapen ha Alonghari, lapen Borpung, lahai si nelitum ke pini karklipon. La-an non nangli kipu chir anke kene akan mepik pelo. Akan mepik. Lasi pini nanglitum aphan choro parpiklo, pini nanglitum along nelitum lason nangkepha pen nanglitum ta lason alamthe nangpaklangdun apot dei. Aphrangsi nanglitum ta non channel kepi atum aphan suri suri akardom nangtum aphan lo. Lasi nelitum ladak ahok alam neli la mekar don suri don pharo, kachirung kacherek pen danglok jakong horang. Lahai akipipo alangtum aphan an sose se an sose alangtum aphan an amehirim banduna. Lasi neli rat neli mekar adung ke an sose kengkam kechi-oi aphan. neli alangtum aphan anpar ke ru thekthelo lapu-an lo. Ne. Ilitum alam ke la marlitum paklang ke. Ilitum alongri longpak pen, te pirthe pen, miphun vo hak te angton, vo bokan mesen pen amatsi nelitum jo la nimarli ahin anta ning arong chipi pon lo. Kacha kitun kedang nanglitum adeng lo pulo ma? Kitun kedang, te anta nelitum adeng lo. La non laso akam along kepachun aputhak ke nanglitum koni tangka poisa kachirung do na? Oh, nelitum do, mane rong isi, idon suri isi kachirung do. Lapen ako la don rap la arnam aphan dang. Dan dukina na chipidun ta do. Te latum aphan la alam akam an ke kepachun pon do. Oh, la nangkepi atum aphan nangli akiro kopi kopi angtung ke alamthe do. Mane nelitum ne la nangpidun atum aphan an ke kachoro ke. Ansose arnam pen ahirjume, papi nang pusi neli ahin pen ke nelitum la nimarli atum pen anta neli rong neli rat neli dak aso aphan anta neli ke. Lapusi choningri lo. Nangli laso rong along abang ke nangli ke kopi abang lo? Laso rong abang ke Zero Latok. Zero Latok, anke nangli abang gaonbura ni lo ya lo ma? Oh, kalang lo, thang le, suli le, sita lapu. Bong jo jo ta. Chikrong do. Nangli men abang, nangli men abang. Men ke